Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Paing wuku Ukir, tanggal 22 September warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, wusan banjir bandang sané nglintang ring tanggal 10 September né lintang, panyatusan krama saking samian baga. Man, mareresik sané kamargiang inucap, kamargiang man, mareresik sané kamargiang inucap, kamargiang maundagan mawinan akéhnyané luu ring sawatara genah, ngawit saking luu plastik, kayu, kantos luu kategori berat. Manut Kepala Désa Pemogan, I Madé Suwirya, bencana banjir bandang puniki mangda kadadosang galah majeng krama antuk mulat sarira tur masikian ngemit palemahan. Dané taler ngulengang indik mabuatnyané panyarengan pamréntah ring sajeroning ngarepin sedimentasi, nglintangin ngicénin wantuan dana antuk nglantur. Kita ada di bantaran sungai karena kita ada di hilir, banyak sekali kemarin ya, kemarin ada kayu, ada beberapa sampah-sampah yang kategori berat. Nah, itu dari TNI Polri juga ikut hadir untuk membantu kita. Nah, ke depannya tidak hari ini saja, mengingat bantaran ini panjangnya 3,2 kilometer ya, kali dua, artinya 6,4 kilometer. Tetapi di hilir di beberapa ratus meter ini sudah terselesaikan, seperti yang kita lihat hari ini. Artinya kita semua mawas diri, introspeksi diri, mengapa banjir itu memang bencana alam, tetapi paling tidak kita sebagai bagian dari masyarakat ikut menjaga kelestarian alam itu sendiri, termasuk juga peran dari pemerintah, karena kita ada di hilir, itu berbanding lurus dengan sedimentasi, ya, sedimentasi artinya pendangkalan sungai yang wajib dilakukan adalah penggelontoran yang berkelanjutan, yang berkala. Pangangkutan luu nedunang armada saking TPS 3R Kubu Lestari Désa Pemogan miwah Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, bencana banjir ring Bali sané kapanggih ring galahé lintang, ngawinang kramané séda, mamocol saha ngusakang wangunan miwah palemahan. Pikobet inucap nuldulang manah umat Hinduné antuk mapunia pinaka cihna rasa urati majeng para korban. Bencana banjir sané nglintang sawatara galahé lintang ring Bali, sampun nangiang rasa kemanusiaan miwah solidaritas pantaraning umat Hindu ring Bali. Motivasi umat Hindu ring sajeroning nampénin bencana inucap embas saking rasa urati, asih, majeng para korban, sané kaanggén cihna paneleban ajahan agama Hindu sané sampun katami duké riin. Ketua PHDI Bali, I Nyoman Kenak maosang, yéning nilai-nilai kemanusiaan sakadi rasa asih, urati miwah rasa keadilan, wantah pinaka pamargi sané utama ring sajeroning nampénin kahanan sakadi mangkin. Dané ngawewehin, yéning mapunia, majalaran ngicénin wantuan pinaka kapatutan sané kamargiang dados umat Hindu. Dané taler maosang, krama mangdané sida ngamargiang imbang pantaraning arta, kama miwah darma, malarapan ngwantu para korban sané makacihna rasa urati inucap sampun sida katelebang becik. Pertama, paling enggak kita harus bisa mengamalkan dulu nilai-nilai kemanusiaan itu. Nah, nilai-nilai kemanusiaan ada rasa kasih sayang, empati, dan rasa keadilan. Itu kunci. Selanjutnya, paling enggak kita bisa mengedukasi ataupun bisa mewujudnyatakan dari rasa empati itu sendiri, kan gitu, kepada masyarakat. Karena di Bali khususnya, dalam hal bencana ini kan itu sudah terbiasa, boleh dikatakan, kalau dari turun-temurun, rasa atau slogan-slogan yang sering kita dengung-dengungkan di masyarakat itu, itu sebenarnya rasa empati di masyarakat. Paling enggak ada, kan sering dengar kata-kata briuk sepanggul. Briuk sepanggul itu artinya saling membantu, helping, gitu kan gitu. Itu bisa ada juga slogan yang mengatakan Tat Twam Asi, share. Kita harus bisa memberikan sesuatu kepada lingkungan kita, kepada masyarakat, dan yang sering juga kita dengar, rasa Tat Twam Asi itu, kamu adalah aku, aku adalah kamu, segilik seguluk, selumlum sebyantaka, paraspara sarpana iya, kan gitu. Artinya bahwa rasa empati memiliki itu harus selalu ada, karena itu semua didasari wujud implementasi dari sastra itu sendiri, ajaran suci kita. Itu ajaran suci kita bahwa bagaimana kita biar selalu suci. Nah, dibilang suci kan harus mewujudkan kesucian itu. Artinya ada yadnya, ada tapa, dan ada dana. Itu kunci terakhir. Ketiga itulah yang akan menyucikan, sarana menyucikan diri sendiri. Itu dalam Bhagavad Gita. Terus ada juga beberapa sastra-sastra menyebutkan bahwa, Rigveda utamanya kan harus bahwa kewajiban kita adalah mempunyai ada, wajib itu hukumnya, bukan lagi boleh melakukan punia, boleh enggak, enggak. Itu adalah wajib, wajib hukumnya. Tapi kalau kita mempunyai tanpa pamrih, enggak berharap, itu hasilnya akan luar biasa nanti, ya. Kramane mangda sareng-sareng nelebang becik rasa urati majeng para korban, tur ngunggahang pamargi puniki dados kapatutan madasar manah sucining nirmala antuk manggih karahayuan. Bunga Widrayani, Bali TV. Inggih masikian ngemit kebersihan pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Program kehamilan yang direncanakan memberikan dampak baik bagi kesehatan ibu dan bayi. Peluang menciptakan keluarga berkualitas pun akan semakin besar. Bagi pasangan yang sudah menikah, mari kenali berbagai alat dan obat kontrasepsi. Ada banyak pilihan yang tepat, aman, dan nyaman untuk Anda. Untuk menunda kehamilan, untuk menjarangkan kehamilan, dan agar tidak hamil lagi, Pamiarsa, pemerintah Kota Denpasar sayaga pisan ring sajeroning ngicenin penampen bencana sakadi banjir puniki. Parikrama mareresik luu sane nedunang TNI, Polri, relawan, PNS miwah kramane raja kamargiang. Kaulengang antuk mersihang sisan banjir tur ngaptiang banjir puniki nenten nibenin malih. Manut Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, rahina wusan banjir normalisasi Tukad Badung raja kamargiang miwah ngresikang luu sisan banjir inucap raja kalaksanayang. Kaptiang yening sabeh mawali kapanggih, nenten malih kapanggih luu ring wewidangan tukad antuk nees wesanan banjir. Paiketan dane ngaptiang, samian desa kelurahan ring Denpasar nglimbakang malih gotong royong saha mersihang got ring wewidangan soang-soang. Sampah. Kami memprioritaskan yang di sungai-sungai dulu, karena banyak sungai tertutup sampah. Berapa titik. Biar nanti kalau hujan tidak lagi banjir. Itu kita prioritaskan dulu. Untuk di warga-warga memang kita berharapkan ada gotong royong bersama. Istilahnya di lingkungan itu membantu membersihkan warga yang terdampak itu. Kita meminta dari kepala desa, lurah untuk melakukan dari poskonya bergerak membersihkan. Kalau kali pemerintah keliling kehabisan, contoh sekarang di pasar. Kalau pasar nanti truk PU ke sini, di tempat lain banyak, makanya minta kepala pasar agar menyewa truk, menyewa orang untuk membersihkan pasarnya biar cepat pedagang pulih. Anutin seseles saking tim liputan Bali TV, nyabran rahina utsaha antuk ngrisikang luu miwah sisan banjir ring wewidangan Peken Kumbasari miwah Tukad Badung raja kamargiang antuk nedunang ASN, TNI Polri, relawan tur maning krama. Agus Diatmika, Bali TV. Indik nglandepang manah umat Hindu pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Untuk mewujudkan Klungkung yang unggul dan sejahtera dengan spirit Gema Santi, tidak boleh lagi ada anak yang terlahir kurang gizi atau stunting. Kita harus cegah bersama. Ayo, mulai dari sekarang. Pernikahan dan kehamilan harus direncanakan. Penuhi asupan gizi yang seimbang untuk anak, mulai dari dalam kandungan, sejak lahir dan balita. Jaga sanitasi dan kesehatan lingkungan. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke saring bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini dua, dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, dasan umat Hindu Banjar Jakarta Utara ngaturang sembah pangubaktian nepet ring rahina Tumpek Landep, magenah ring Pura Dharma Segara, Kelapa Gading, Jakarta Utara. Tetujonnyane mangda umat Hindu sida sayan maparilaksana becik. Dasan umat Hindu Banjar Jakarta Utara ngaturang sembah pangubaktian nepet ring rahina Tumpek Landep sane magenah ring Pura Dharma Segara, Kelapa Gading, Jakarta Utara. Pangubaktian kapuput olih Ida Pedanda Gede Sebaliu Waisnawa Mahardika, unteng ring sajeroning pamargi inucap, antuk nglandepang manah, budi, saha nyuciang sakancan piranti, pusaka miwah palinggihan. Malarapan upacara inucap, umat Hindu nunas wara nugraha majeng Ida Betara Sang Hyang Siwa Pasupati, mangda kaicen panugrahan antuk nglandepang idep, sida ngentenin sane luih tur kaon, saha setata maparilaksana becik ring sajeroning kauripan. Tumpek Landep taler dados galah antuk mulat sarira, anutin ajahan agama. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik upacara Nuwur Tirta, orti punika jagi katur malih ajebos. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, bekuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, dasan umat Hindu Banjar Tangerang Selatan ngamargiang upacara Nuwur Tirta ring Gunung Wayang, Sukabumi, Jawa Barat. Pinandita Parahyangan Jagat Guru BSD Tangsel, Pinandita Ketut Suwarna maosang, upacara Nuwur Tirta pinaka pangawit ring kawentenan Parahyangan Jagat Guru tur ngaptiang samian umat sida kaicen karahayuan. Ring sajeroning nyanggra puja wali, dasan umat Hindu Banjar Tangerang Selatan ngamargiang upacara Nuwur Tirta magenah ring Gunung Wayang, Sukabumi, Jawa Barat. Pamargi inucap kaedin antuk malukat raris ngaturang puja trisandya. Pinandita Parahyangan Jagat Guru BSD Tangsel, Pinandita Ketut Suwarna maosang, tetujon Nuwur Tirta antuk nunas tirta pinaka sarana pabersihan angga, tur maning karahayuan umat saha kalanduhan jagat. Lianan punika, antuk nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Puja wali yang ke-19, Parahyangan Jagat Guru, Radita Umanis Ukir. Kita Nuwur Tirta di sejabag jagat Banten, ya, ada enam parahyangan dan ditambah dengan situs Gunung Wayang. Kenapa kita harus ke Gunung Wayang, Nuwur Tirta? Karena cikal bakal dari berdirinya Parahyangan Jagat Guru, ya, panca datunya berasal dari Gunung Wayang. Saat memohon ke hadapan beliau yang berstana di situs Gunung Wayang, agar Bharga beliau berkenan hadir memberikan restu. Di panca datunya kita iring, beberapa batu dan tirtanya kita iring pada waktu itu. Jadi ada ikatan, ada pesan rohani. Jika ada puja wali, diharapkan nur tirta ke situs Gunung Wayer. Semoga apa yang kita cita-citakan, umat menjadi guyub, umat menjadi sejahtera, ya, tercapai. Begitu juga parhyangan Pak Puja Wali yang ke-19 dapat berjalan dengan baik dan lancar, serta membawa kebaikan untuk kita. Nuwur Tirta taler ngentenin umat setata éling ring sajeroning manggih karahayuan sekala niskala. Saking Sukabumi, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumandiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.